Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Витаю! В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 2 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события на 118-й день героического сопротивления Украины, украинского народа, украинских вооруженных сил и всего свободного цивилизованного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На ваши экраны режиссера периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Если вы вдруг не успели посмотреть в прямом эфире, заходите на наш YouTube-канал, смотрите нас там и не забывайте ставить лайки. Это крайне важная поддержка для первого крымско-татарского. Таким образом, все больше и больше людей смогут увидеть наши новости и программы, которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Крым. Ну что ж, а этот блок я бы хотела начать со следующих новостей. Украинские военные нанесли сосредоточенный удар по гарнизону оккупантов на острове Змеиный. Об этом сообщает оперативное командование «Юг». Цитирую председателя Одесского ОВА Сергея Братчука, который сказал: «По острову Змеиный был нанесен сосредоточенный удар с применением различных сил и способов поражения, в ходе которого то, что рашисты гордо назвали островным гарнизоном, несет значительные потери. Военная операция продолжается и нуждается в информационной тишине до ее завершения». Конец цитаты. Также министр обороны Алексей Резников сообщил, что немецкие самоходные гаубицы с подготовленными украинскими экипажами уже на фронте. Об этом министр обороны сообщил у себя на странице Facebook, цитирую: «У нас пополнение, первые гаубицы есть, в украинской артиллерийской семье появились немецкие с подготовленными украинскими экипажами». Конец цитаты. Резников подчеркнул, что это уже шестой вид артиллерии 155-миллиметрового калибра, усиливающий украинскую оборону. Также сообщают, что украинские вооруженные силы продвигаются в Херсонской области, несмотря на оборону российских оккупантов. Об этом сообщает глава пресс-центра сил охраны и обороны Юга Наталья Гуменюк. Я же рада представить гостя, который присоединяется к нашему эфиру. Це Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента. Пане Володимире, вітаємо вас. Селям алейкум, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Володимире, как вам видится уже 118-й день героического сопротивления Украины российским оккупантам, российскому фашизму? Ну вот та информационная картина, которую вы представили, она показывает и определенные успехи в героической обороне Украины против российской агрессии. Но есть, конечно же, и очень сложный, напряженный участок. Это бои на Донбассе, где Россия имеет очень большое преимущество, в том числе в артиллерии, в районе Северодонецка. Там очень тяжелые бои, но россиянам, несмотря на это преимущество, не удается вот уже около полутора месяцев взять Донецк, несмотря на все их, на Северодонецк, несмотря на все их попытки и преимущества в артиллерии, в живой силе. Поэтому сейчас очень тяжелый напряженный период. Но вот то, что вы рассказали про события вокруг острова Змеиный, в частности, это показывает, что Украина может очень эффективно использовать и новое оружие, и асимметрично действовать против россиян. У россиян большое преимущество во флоте, но то, что Украина имеет и свои противокорабельные ракеты, получает от союзников, это дает возможность сейчас очень активно действовать в районе острова Змеиный. Не так давно, несколько дней назад, там был подбит корабль российский, который вез пополнение на вот к этому гарнизону на остров Змеиный. Был удар по газовой вышке, ну, то, что в народе называют вышка Бойко. И вот теперь уже удар по самому гарнизону острова Змеиный. Вот Тогда и это всё Крымского говорит о моста том, недалеко остается. Но что касается Крымского моста, он в другом географическом направлении, и оттуда, ну, туда бить дольше и дальше. Поэтому это отдельная тактико-стратегическая задача. Но вот это действительно то, что происходит сейчас в акватории Черного моря, это действительно показывает, что Украина может переходить вот к таким наступательным действиям с помощью нового оружия. Я надеюсь, что поставки нового оружия, вот вы сказали о гаубицах немецких, поступают различные артиллерийские системы и системы реактивного залпового огня от наших союзников. Я думаю, что постепенно это будет сначала выравнивать ситуацию на фронте, а потом даст возможности переходить в контрнаступление. Ну вот если мы говорим о безопасности акватории Черного моря, как вы видите нынешнюю роль Турецкой Республики? Турция выступает, с одной стороны, в роли посредника в переговорах между Украиной и Россией и предлагает свой план разблокирования украинских портов в Черном море, так, чтобы можно было вывести суда с зерном и обеспечить вывоз украинского зерна из Одессы. Но пока прогресса в переговорах нет. Проблема остается прежде всего из-за России, из-за блокирования России. Россия хочет сохранить контроль над акваторией Черного моря. И пока те условия, которые предлагаются, не устраивают Украину. Но, конечно, вот Турция сейчас, пожалуй, самый активный посредник вот в этих переговорах, и не только по разблокированию портов в Черном море, но и в целом. Как мы знаем, были в свое время переговоры в Стамбуле, и Турция, ну, продолжает играть активную роль. В частности, вот в переговорах по Мариуполю, по эвакуации защитников Мариуполя Турция тоже играла заметную роль. События пошли, правда, не по тому сценарию, который предлагала Турция, но тем не менее Турция здесь тоже играла свою роль. Но Турция, тут отмечу специфику позиции Турции. Турция выступает как активный посредник, поскольку имеет активное отношение и с Украиной, и с Россией. Турция поддерживает позицию Украины, в частности, по Крыму, но Турция не поддерживает санкции против России. Это дает ей возможность выступать в роли посредника, но позиция Турции по отношению к войне России против Украины имеет двойственный характер. Ну, а как вы Поэтому думаете, оценивать ее можно по-разному. А как вы думаете, вот в стратегическом плане вот такая политика баланса Турецкой Республики, она целесообразна, потому что, как мне представляется, возможно, я ошибаюсь, ослабление России, Российской Федерации, вот этого русского мира, который они пропагандируют, это означает усиление и укрепление тюркского мира, авангардом которого хочет стать Эрдоган. С формальной точки зрения, да. Но именно по этой причине, кстати, в России к Турции относятся с большим подозрением. И не только вот из-за позиции Турции по отношению к Украине. Я напомню, Турция, например, продавала Украине байрактары. Есть договоренность об организации производства байрактаров украинскими предприятиями. Это очень не нравилось России, тем более с учетом очень эффективного использования беспилотников Байрактар в войне между Россией и Украиной. Но Турция играет активную роль и в районе Центральной Азии. Это тоже вызывает большие подозрения со стороны России. Есть особые партнерские отношения между Турцией и Азербайджаном. И произошло усиление позиции Турции в Закавказье. Так что вот отношения между Россией и Турцией в этом плане очень противоречивые. И то, что вы сказали, конечно же, россияне этого опасаются. Но надо учитывать, что у Турции есть и свой, я бы сказал, экономический интерес. Откуда вот эта двойственность, когда они, с одной стороны, сохраняют. активные отношения, и экономические, и политические отношения с двумя враждующими странами, которые воюют сейчас между собой, и с Украиной, и с Россией. Но при этом Турция не вводит санкции. Дело в том, что турки хотят сейчас не столько усилить свою геополитическую роль, сколько они банально зарабатывают на этом конфликте. К сожалению, но это вот тоже может быть не очень приятная сторона этой ситуации, но геополитически, естественно, Турция скорее заинтересована в ослаблении России. Это позволит ей укрепить свою роль в регионе, потому что Турция стремится к тому, чтобы стать геополитическим лидером региона. Возвращаясь к Украине, недавно заместитель министра обороны Анна Маляр сказала, что руководство Российской Федерации поставило перед командованием задачу до 26 июня выйти на административные границы Донбасса. Вот если учитывая, что сейчас ведутся очень серьезные ожесточенные бои в районе Северодонецка и Лисичанска, если предположить, что российским оккупантам каким-то образом удастся выйти на админ-границу Луганской и Донецкой областей, как вы думаете, они остановятся или пойдут дальше? Потому что еще в начале так называемой спецоперации они говорили, что основная их задача это, опять же, в кавычках, освободить Донбасс. Ну, на самом деле, речь шла не только о Донбассе. Мгм. Это был формальный повод для войны. Для этого и договор заключили с так называемыми ДНР и ЛНР. Но атаковали-то ведь, напомню, в первые дни войны Киев. И атака была и на юге Украины. А что, Херсон это Донбасс? Но захватили Херсонскую область, атаковали и Николаев, но не удалось взять. Атака шла и на Запорожье, и захватили южную часть Запорожской области. Поэтому очевидно, что помощь так называемому Донбассу, это, потому что я говорю так называемому, потому что речь идет вот об этих так называемых ЛДНР, это лишь повод. На самом деле цель России — это вся Украина. Они ведь хотели свергнуть власть в Киеве, во всей Украине. Не получилось. Провалился план Блицкрига и смены власти. Все расчеты, связанные с тем, что Зеленский убежит из Киева, не оправдались, что кто-то там свергнет Зеленского, тоже глупость, в которую они верили, это тоже не оправдалось. И в итоге они вынуждены были сосредоточиться только на Донбассе. Россия сейчас не может вести активные военные действия на всех фронтах. Поэтому основную массу своих сил они сейчас сосредоточили не просто даже на Донбассе, а в районе Северодонецка, Лисичанска. Еще пытаются наступать со стороны Изюма в сторону Славянска, потому что не хватает сил для атаки на всех фронтах. Но вы сказали об этой дате, 26 июня. Напомню, сегодня 21 июня, осталось 5 дней. Они пока не вышли даже на границе Луганской области. Захватили уже около 90% территории Луганской области, но захватили в основном больше 80% или около 80% захватили еще в первый месяц войны, когда Украина вынуждена была защищаться на разных фронтах, и были тяжелые бои под Киевом. Вот тогда, да, они захватили большую часть Луганской области. А сейчас, когда началось наступление на Донбассе, это вторая половина апреля. Сейчас уже прошло 2 месяца этого наступления. Бои за некоторые небольшие города идут около месяца и больше. Больше месяца идут уже бои за Северодонецк, и им пока не удалось взять полностью Северодонецк. Лисичанск они обстреливают, но пока прямого штурма Лисичанска не было. Поэтому я сильно сомневаюсь, что они за 5 дней успеют выйти даже на границу только Луганской области. А на направлении возле Донецка, например, возле Авдеевки, и рядом, они вообще не продвинулись. Идут обстрелы там, но они не продвинулись там, там активного наступления нет. Юг Донецкой области, да, они заняли еще в первые недели войны, а вот возле самого Донецка активного продвижения нет, точно так же, как и возле Горловки. Поэтому я думаю, что эти планы точно не сработают, а задача украинских войск, несмотря на то, что у России там очень большое преимущество в артиллерии, в боеприпасах, как можно сильнее обескровить российские войска, максимально максимально их ослабить, чтобы они не смогли пойти дальше. Потому что если э, дать россиянам пройти дальше, они не остановятся на Донбассе, они пойдут дальше. И некоторые российские военные уже озвучили планы так называемого третьего этапа войны. Они хотят идти на Николаев, на Запорожье, на Днепро, потом, естественно, на Одессу. И не исключается, что может быть возобновлено и, и э, наступление на Киев. Но для этого нужны силы. А, а этих сил сейчас не хватает. И если удастся сейчас, вот ближайшие месяц-два, пока идут поставки западного оружия и боеприпасов в Украину, остановить наступление врага, то тогда дальше россияне не продвинутся. Вот это сейчас задача номер один. Сдержать это наступление, перемолоть российские войска, а потом уже э, попытаться их отбросить. Дякую вам дуже, пане Володимире. Çoq sağ oluñ, что нашли время и подключились к нам в эфир. Слава Україні! Героям слава! Спасибо. Володимир Фесенко був з нами на прямому зв'язку. Політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень е, Пента. Мы продолжаем наш эфир, и я перехожу на крымско-татарский язык. Рада представить гостя нашей студии. Sayğılı arqadaşlar, qırımtatar tiline keçemiz ve yayınımızğa teşrif buyurğan musafirimizni selâmlamaqtan memnünim. Bu Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Riza. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Allah'a Demek, bugün siznen ilk defa körüşemiz studiyada. Bu soñ 118 kün devamında ekseriyetnen biz Skype vastasıyla siznen bağlanğan edik. Bugün siz studiyamızdasıñız. Bu müddet devamında Kiyevde ediñizmi? Tarif etiñiz, asıl da siziñ içün 24 şubat nasıl başladı? Soñ sefer men sizde 23 fevralde edim. E. Noman Çelebicihanğa bağışlanğan meseleler etrafında laf Sizden qonuştım. O zaman cenk başlağacağın ümüt etmey edim asla. İşanmay edim. Ve o yerde bir-eki laflar qoşqan edim. Rusiye oha, Putin oha aqılsız degil, cenk başlağay dedim. Eger o cenk başlasa, o Rusiyeniñ soñun qoyacaqtır dedim. Amma aqılsız olğanın bildirdi. Yana da endi Rusiye bu çuqurğa kete, batacaq ve ükümet olaraq, men bellesem, ğayıp olacaqtır. Özüm 24 fevralde endi haber olğanda, baqtım, bazı arqadaşlarımız köçmek, mından çıqmaq mesele, çıqmağa azırlıq tutqanların. Arqadaşlar derken, bu Meclisten mi ya da umumen? Ebet, ebet, ebet. Men yollarca netmeyim böyle. Soñ men de tüşündim, mında qızım bar, kiyevimnen, apayım, dördümiz. Bir ketecek edik, soñ dedim, yoq, ketmeyik dedim. Qalacaqmız dedim. 24 fevralde men cıydım, çantalarnı toldurdım, arabağa qoydım, soñ aqşam tüşürdim yani evge qalacaqmız dep. Öyle qalğan edim, soñ 25 fevralde ebet maña Mustafa ağa telefon açtı, dedi, etot, çare tapıp Lvovğa kel dedi. Men Mustafa ağanıñ sözünen er zaman yürem. Öyle degen soñ, başladım azırlıq tutmağa. O künü de aqşamğa qorantamnen dördümiz oturıp, böyle Lvov tarafqa kettik. Aileñizni çıqardıñız yani Kiyevden? Çıqardıq anda. Anda kelgende bir yahşı Qırımdan tanışlarımız bar edi. Olar eki odalıq kvartirada yaşay edi. Aqay çet ükümette komandirovkağa çalışa edi. O eki balanen edi, o apayçıq. Ana, kirdik, biz de dördümiz, ana, yedi kişi başladıq anda beraber netmege, yaşamağa. Soñ bir qaç vaqıttan o da Balalarınen köçti, aqayın çağırttı, o ketti anda. Amma Ukrainanı terk etmek kibi fikirleriñiz olmadımı? Yoq. Meni çağırdılar, Meclis reisi teklif etti, dedi, ana, barsañ nege Ankarada seni bekleyler. Soñ Almaniyadan menim soylarım bar, olar telefon açtılar, keliñ Almaniyağa, biz qarşılarıq, dedi, yer beririk yaşamağa. Biz tüşündik, baqtıq, iç de Ukrainadan ketmege. Kimsaniñ iştahı yoq, añlaysıñmı? Asla istegi yoq. Soñ dedik, ayda, Lvovqa oturayıq, bir azçıq boşansa Kiyev, qaytırıq dep, öyle. Amma mına savaş başlamadan evel böyle mecliste bir planıñız bar edimi, eger savaş başlasa ne yapmağa dep, ya da er kes farqlı-farqlı areket etti? Yazıq ki, öyle ne laf olmadı. Men asla aytam da, 25 fevral 24-üne men bek şaştım, böyle cenk başlağanın, soñ endi azırlıq tutqanların, bizler asla haberimiz yoq edi. Ondan evel bir oturıp aqıl tanışmadıq, yazıq ki. Men bilesem, öyle haberler olğan soñ, bizlerni toplaşıp, kim bar yaqında, Meclis azaların, delegeler bar, bizde çalışqan adamlar bar, meselâ, ofiste. Bilmediñiz, ya, 23 şubatta er şeyni? Yoq. Çünki bazılarımız Bilmedik, yapmadıq, yapılmadı o şey, yazıq, amma o, öyle yapılmay. Biz, men oña bek özüm bir nettim, şübelendim, amma ne yapayıq, keçti ketti o vaqıt. Qorqu bar edimi ilk künlerde? Kiyevge çünki ücüm ete ediler. Yoq, mende qorquv, qorquv yoq edi. Men tek qorantamı tüşüne edim. Tek olarnı tüşüne edim. Endi maña ne qorqmağa, men bayağı qorquvlar kördim ömür boyu. Qırımda da kördim. Onıñ içün qorqum yoq edi. Amma yol bek uzaq oldı, 22 saat kettik arabanen, o probkalar. Yani ilk künlerde Lvovğa yol. Biz daa Jitomir köpürini keçken soñ, bir saat keçmedi, yarım saatmı patlattılar, qalğan adamlar qaldılar, gecelerden, bilmeyim, ağırlıqnen barıp çıqtıq. Ana, yana yahşı, bizge o tanışımız yer berdiler, olar kettiler, biz o kvartiranı kiraladıq, ana, öyle oturdıq. Soñra faaliyetleri nasıl devam ettirdiñiz? Aslında temsiliy organımız bu şartlarda angi bir şekilde faaliyet alıp barma stratejisini qabul etti? Bar edimi böyle bir strateji? Böyle, böyle zamanda ükümet bile özüniñ strategiyasını, nesin tapıp olmay. Bek ağır zamanda biz meclis nasıl başladıq, ebet, onlayn rejimde körüşüvler, çalışmalar yapıldı. Zoomnen bizler meclis azalarınen böyle ve kongre delegelerinen nelernen Nasıl yönelişte çalışmalar? Böyle qonuşmalar etip, laf ettik. Tüşündik ne yapmağa. Bütünimiz böyle nege, suallige, suallerni başladıq tırışmağa, çezmege. Bu nasıl bizim halqımız Ukrainadan çıqacaq adamlar, olarğa yardım etmek, Tahliye. bala-çalasını çıqarmaq. Gumanitar yardımlar yapmaq, dep öyle o zamanda anda bir fond Lenur Mambetov onıñ başlığı anda. Lvovda qurulğan edi böyle bir merkez. Anda siz o merkezde buluna ediñiz. Men de anda qatnaşa edim, işlerini köre edim, depolarına bardım, kördim balalar yahşı çalışqanlarını begendim. Temiz balalar er şeyni alıp, er şeyni yapıp, maşallah, anda kirişip de bir ögretmege, aqıl ögretmege sıra tüşmedi. Özleri bile edi nasıl çalışmağa. Tek men anda tırıştım, tanış nede cenkte olğan balalar soradılar, araba soradılar, böyle bronejilet soradılar. Ana olarğa soñ bu neden fondnen çalıştıq. Ana olar, olarnıñ istekleri de çezildi, yiberdik, yiberildi. Ana öyle işler, ebet. Böyle daa çoq göñülli volontör işlerini mi yaptıñız? E, bazı bir, men öyle özüm de yapmayım, qoşulıp olarnen beraber mına, ebet, soravlar olğan soñ, olarnıñ adresleri, nelerin balalar yolladılar, poçtanen ketti, ana becerdik, bir maşna yolladıq, soñ böyle teplovizor, bronejiletler, bir şeyler yolladıq. Ya bizimkileri, işte qırımtatarlar Ukraina ana qıtasında tahliye etilgenleri çoq edimi o künleri? Mına siz çoq insanlarımıznenmi iletişimde bulunıp, olarnıñ başqa ülkelerge çıqmalarına işte yardımcı oldıñız? Qayda, Lvovdan deysizmi? Lvovdan o er kesge sorağanğa biz bu ofisniñ adresini, telefonlarını bere edik. Olar doğrudan anda bara ediler, telefon aça ediler ve andan çezile edi. Olar anda avtobuslar yüklep adamlarnı Polşa tarafqa çıqarıp, böyle işler yapıla edi. Anda problem kimse qalmadı, men öyle ne işitmedim. Meselâ, bizge yardım etmedi degen adamlarnı işitmedim. Er şeyni çezdiler, maşallah. Men ne içün bu sualni berem? Çünki mına siz temsiliy organımıznıñ vekili olaraq, mına vatandaşlarımız da ögrensin, bilsinler dep, asıl da bu savaş müddeti devamında temsiliy organımıznıñ faaliyeti aqqında laf etecek olsaq, demek bu faaliyet neden ibaret olğanını añlamağa şahsen men tırışam. Çünki öyle körüne ki, işte Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov farqlı-farqlı işler yapa, körüşüvler ötkere. Eskender ağa Bariyev Qırımtatar resurs merkezinen anda işğal etilgen yañı territoriyalarda işte insan aqları bozğunlıqları ile oğraşa, farqlı iş yapa. Gayana hanım sağ olsun Türkiyenen işbirlikte bulunıp, onen bir çoq faaliyetler, Türkiyege vaziyetni añlatuv kibi işler alıp bara. Yani er kes ayrı-ayrı özlerine iş yapa da, böyle bir merkeziy faaliyet aqqında söz ketkeni vaqıt siz şahsen neni qayd eter ediñiz? Bilesiñmi, böyle zamanda çoq ağır meclisnen toplav şu yapıp çalışmağa. Çünki çoq, bütün, çoqsu Qırımda. Çoqsu anda, ebet, biz de saqınamız, olar da saqınalar böyle çalışmalar yapmağa. Onıñ içün mında olğan meclis azaları tırışamız böyle çalışmalar yapmağa. Bizge, ebet, adım sayın bir sual köterse, men bile kötersem ya biri köterse, gruppamız bar, gruppağa yazasıñ ve Zoom toplaşuvı keçirile, ondan problema yoq. Amma Zoom toplaşuvda, meselâ, beş-altı adam toplaşa, meclis olsa, beş-altı meclis azaları toplaşamız, ana, Mustafa ağanı da qoşsa qoşula, böyle qonuşamız. Biz anda bir qarar Almağa aqımız yoq, çünki kvorum yoq. Onıñ içün bir aqıl tanışıp, ne yapayıq, o yaq, bu yaq laf etip, öyle keçiremiz bu meclis toplaşuvlarını. Em. Siz, misal olaraq, imkânıñız olsaydı, şimdiki şaraitlerde ne yapar ediñiz, angi qararlarnı alıp işke kirsetir ediñiz? Men, bilesizmi, bu tamır halq qanunı çıqqan soñ, ebet, devamın yapmağa tırışıp başlağan edik, status ve avtonomiya qanunı çıqay, amma o şey endi böyle toqtalğan kibi oldı, cenk bozdı bu işlerimizni. Amma ne yapmaq mümkünmiz bugün o qanunlardan başqa, bazı bazı arqadaşlarımız anda Qırımdan, anda bazı gruppalar bar, o gruppalarğa da meni qoştılar, men olarnı oquyım, fikirlerini ögrenem, ne isteklerin baqam. Bir balaban gruppa bar, ebet, olarnıñ statusı yoq, delegeler de degiller. Olar, meselâ, bu halqara mahkemege, üçünci komitetke böyle isk bermek kerekmiz, ya da isk deyikmi, ya muracaatmı deyik, tamır halqınıñ Aqqı nege bar Qırımğa, Vetan Qırımnıñ aqqı olğanına o bu halqara mahkemesi qararı çıqarılğay. Öyle bir fikirler bar. Belkim de Meclis taraftan, bu endi Meclis deyim, başqa aytmam, aytıp olmam, biz de böyle ne azırlıqlar yapıp, böyle muracaatlar yapıp OONğa Çalışsalar, eger şey Ukrainağa qarşı degil de, halqımız içün tüşünip, Qırım, Vetan Qırım, qırımtatarın halqınıñ toprağıdır, onıñ statusı anda avtonomiya olmaq kerek, oña olar tek çezmek mümkün, etot, aqları bar aytmağa, bu topraq kimniñ, Qırım Qaysı ükümetke tayanacaq, qaysı ükümet içinde qalacağın, onıñ aqqı bar. Eger böyle qarar çıqsa edi, bizim haqqımıznı mahkemeden kösterse edi, OONdan aytılsa edi, Soñ halqımız, ebet, aytıp belli, Rusiye keregi yoq, kerek bizge Ukraina içine, kerek Ukrainada milliy avtonomiya olğan. Böyle o zaman, bilesizmi, prezident ükümetniñ ükümetniñ, Ukraina ükümetniñ ofis, ofis prezidenti deyim, anda olar da baqar ediler, ebet, böyle halqara mahkemeniñ qararı çıqqan soñ, olar da oña daa bir, bizim halqımızda daa bir sıcaq deyimmi, ya da mecbur olacağın deyimmi, baqar ediler de ve tüşünir ediler, bizim bu status ve avtonomiya qanunlarını tezce çıqarğaydı. Amma öyle körüne ki, bugünki savaş şartlarında bu kibi areketlerni işke kirsetmek ve müsbet bir netice almaq zor kibi körüne. Ebet, bu, bu, bu zamanda, bu künlerde, bu aylarda bile degil. Onı azırlıq. Amma kene de bularnıñ yapılması ne içün müim? Çünki eger ki biz aytamız, şimdi bu savaş neticesinde, bu cenk neticesinde Qırım işğalden qurtarılacaq, anda Ukraina zaferi tiklenecek ve biz artıq Vatanımızğa qaytacaqmız, artıq 2014 senesinden evel olğan hatalar Em devlet tarafından, em biz tarafımızdan, yani tekrarlanmamalı. Biz ya yañıdan başlamaq mecburiyetinde qalacaqmız, ya da artıq bugün yapqan azırlıq faaliyetlerini işke kirsetip, devam ettirecekmiz. Siz nasıl köresiz bunı? Doğru aytasız. Onıñ içün şey, bir yañı yol kibi tüşünem de, daa bunı öz aramız biz laf etişmedik. Siz menden soradıñız, bu fikirlerimni aytam. Belki bu halqara mahkemesiniñ qararı çıqsa edi, Ukraina ükümeti, prezident bu bizim işimizni mutlaqa bir ara tapıp sessiyağa çıqarır edi. Meselâ, mına bugün Avropa komissiyasına şey baqılacağın, nasıl tez-tez a bu eki-üç künlerce öyle çalıştılar, öyle qararlar aldılar, maşşalla deyim bizim parlament deputatlarğa, maşşalla deyim. Ne içün? Añlatıldı o yerde, añlattılar. Tez-tez yapmaq kerek, bunı, bu qanunlar keçirilmese, qabul etilmese, bizge kandidat, Avropa kandidatına bizni almazlar dediler. Tez-tez keçirdiler. Ana, öyle de eger halqara mahkemesiniñ qararı olsa, Olar baqılacaq, deycekler, baqıñ, biz Avropağa ketemiz, buna halqara mahkemesiniñ qararı bar, bu tamır halqına böyle, böyle avtonomiya bermek kerek ve onıñ artından da aytılmaq mümkün, eger bu halqnıñ avtonomiyası olsa edi, bu olar Rusiyeni tutmağa alı olur edi dep, Yibermemek alı olur edi, cenk etmege alı olur edi dep başlap, belkim de o zaman oña da vaqıt tapıp keçirir ediler sessiyadan. O qanun bizge mutlaqa kerek. Çünki mına şey savaşta Herson tarafta bizimkiler maşallah güzel cenk etip yaqınlaşalar Hersonğa, men endi inşallah inanam kibi yaqınlarda Hersonnı boşatıp kelgen soñ Menim fikirimce, o yerge toqtalmacaq da, birden Qırımnı da boşatmaq kerek. Amma bu arbiy yol. Arbiy yol. Arbiy yol, arbiy. Eger arbiysiz olsa, o yana beş-on yıllarğa baqacaq, onı bekleycekmiz, bilmem, kim körecek, kim körmeycek, halqımız ne olacaq, kim qalacaq, kim qalmaycaq Qırımda. Amma o deşetli degilmi yarımadada cenkniñ olması? O havflı. Çoq ölümler olacaq, bizim halqımızğa da bek havflı olacaq. Amma, amma o tez çezilir edi, işğallarnı çıqarıp attıra ediler anda da, soñ ana halqımıznen biz avtonomiya, mında da qanunlar çıqsa edi, tezce bu problemleri çezmek mümkün, yolu bardır deyim. Arbiy yol dep aytasıñız, amma, demek, Ukraina yöneticiligi Qırımnıñ, demek, diplomatik, siyasiy muzakere yollarınen azat etilecegine işana. Sekiz yıl biz bekledik öyle diplomatik yolların. Biz kördik de, nasıl diplomatik? Rusiyeniñ diplomatik yolu olmaz. Eger Hersonnı boşatıp Qırımğa kelgen soñ, doğrudan kerek kirmege Qırımğa. Arbiynen kirmek kerek, cenk etip kirmek kerek. Ve em öyle kirmek kerek, olar bir daqqa turmay, a o köpür turğan yer sessiz anda zuğaylar, qaçqaylar. Eger o olmasa, böyle yapılmasa, bizim Qırımnı boşatmaq qalacaq on yıllarğa. O zaman da Rusiye bizim halqımıznı yavaş-yavaş assimilâtsiya yapıp, çoqsun çıqaracaqlar, çoqsu ketecekler, Qırım asla qırımtatarsız qalacaq. O, ana, o havflı, eñ havflı iş budır. Onıñ içün men, menim fikirim, qısmet olsun, armiya, Ukraina armiyası küçlü olıp, Hersonnı alıp, Qırımdan da olarnı teberip çıqarsınlar. Herson, ne yazıq ki, savaşnıñ ilk künlerinde işğal etildi. Siziñ fikiriñizce, neden sebep rus işğalcileri o qadar tez Hersonnı alıp oldılar ve Qırımnen qıyaslanğanı vaqıt bu eki bölgede yüz bergen adiseler ne qadar oşay bir-birine? Satqınlıq, ne dersiñ? Satqınlıq degende, birinci köz ögüne tutmaq kerek, FSBniñ güzel deyim, Rusiyağa baqqanda, öyle bir küçlü çalışqanın Belli ola. Olar öyle çalışmalar yaptılar, er kimni satıp aldılar, o satqınlarnı azırladılar, agentlerni toldurdılar, ükümet adamlarını satıp alıp, olar başladılar olarğa ne gizli malümatlarını bermege. Olarnı mına şu yaqında yañı ayttılar, eki danesini tuttılar, bile SBU. Ana olar öyle çalışmalar oldı. Onıñ içün de endi, endiden soñ, men belesem, Ukraina onı añlap, SBU, bizim kontrrazvedka er kim öyle çalışacaqtır, bu agentlerden qutulıp, böyle neler artıq Ukrainada olmağay. Men bek quvanam, meselâ, bugün Britaniya premyeri kelgen soñ, o dedi, mına, biz 10 biñ askerni alıp ögretecekmiz anda. O bek büyük iştir, bilesizmi? 10 biñ yaş balalarnı alacaqlar anda, olarnı ögretecekler tek arbiy işine degil, daa o zamandadan böyle ideologik azırlanması olacaqlar, Vetan sevgisi berilecek, Rusiyağa satılmamağın ögretecekler. Çoq ne olacaq, bu 10 biñ mesele ögrengen balalar kelecekler, o Ukrainanıñ kelecegidir bu balalar. Mına böyle yavaş-yavaş ögretip, soñ arbiy Ukraina armiyasın NATO silâğın toldurıp, askerlerini NATO standartlarğa ögretip, biz Ukraina NATO ükümeti dep saymaq mümkünmiz. Bizni endi özleri soñundan Ukrainanı çağırıp alacaqlar NATOğa. Tek bugün şey alıñ, alıñ deymiz. O zaman böyle azırlıq olğan soñ, böyle cenklerni yeñip ketken soñ NATO deycek, buyurıñız bizge qoşulıñız. Amma diger taraftan biz Rusiye faktorını unutamız. Bularnıñ episi yahşı ve faqat duşmannıñ da imkânlarını közden tüşürmek olmaz. Zira Rusiyede Ukrainanen qıyaslanğanı vaqıt daa çoq asker bar, daa çoq tecizatlarınıñ olğanını köremiz. Misal, Donbassta Rusiyeniñ askeriy tecizatları Ukraina askeriy tecizatlarından 20 qat daa fazla. Ve olar şimdi bu savaşnı yürseteler ve bu savaş, olarnıñ fikirince, daa da uzatılacaq ve böylece Ukrainanı boldurtmaq istey Rusiye. Mına, siziñ fikiriñizce, Rusiyeni köz ögüne alacaq olsaq, mına, onıñ küçü-quveti da ne qadarğa yete bile, o bu savaşnı da ne qadar alıp bara bile, bizim içün angi bir neticelerge yol aça bile bu? Rusiye bek küçlü bir ükümettir, bek bay ükümettir. Em er şeyi bar, parası da bar, adamı da bar, aqılsız halqı da bar, er şeyi bar. Amma, Amma bay bir, olğan yöneticilik halq degil. Bir nesi yoq, ideologiyası yoq. Olarnıñ ideologiyası yalan, yalannen Russkiy mir bar, alıp nasıl? barmaq. Putin. ideologiyası yalan. Bu yalan ideologik çoq turmaz. Mına, Marks-Lenin ideologiyasını biz o zaman oqup, oqup, işanıp kele edik, soñundan onı bilgen soñ ne qadar yalan bar edi, o yıqıldı, bitti, ğayıp oldı. Bu ideologiya da yıqılacaq. Mına, Putin deñişsin ya yebersinmi, ne olacaq, o zaman ideologiya da başlaycaq deñişmege ve Rusiye başqa yolğa ya ketecektir başqa yolnen, ya da onı asla öyle dağıtıp yoq etecektirler. Men belesem, ekinci variant daa yahşıdır. Er bir federatsiya respublikaları ayrı-ayrı olmaq kerekler de, raat-raat yaşağaylar. Moskoviyağa Leningrad qoşulırmı, ana eki şeer yaşasınlar. Ebet, men olarnı qırıp yoq etmek demeyim, amma ükümet olaraq Rus Federatsiyası dağılmaq kerek. Olarnı endi öyle Tebiyet liçeniyu ne podlejit rusça degence, olarnıñ qafaları çoq bozuq. Yöneticilik dağılsa bile, bu coğrafiyanı siz iç bir yerge biz bıraqıp olamamız ki, yani bu coğrafiya, bu topraq qalacaq, anda bulunğan 140 million nufus qalacaq. Bu insanlarnıñ aqılsızlığı ekseriyette, ne yazıq ki, qalacaq ve bu Putinniñ yalan-yanlış alıp barılğan ideolojisi Bunen ne yap, bunen ne olacaq, bunı qayda tıqmağa mümkün? O bitecek. Bilesiñmi, ideologiya sovet ükümetine neden, nenen, nenen bite edi? Stalin ideologiyası o yebergen soñ bitti. Bir ay, yarım yıl keçmedi, deñişti ideologiyası. Bütün halq onıñ artına ağlap, ağlap onı ozğarğanda, Ölgen soñ. Bir ay, eki ay keçmedi, er kes başladılar kult Stalina dep, er kes onı, oña qarşılıq aytmağa başladılar. O, rus halqı oña alışıq. Onıñ içün mında da padişa deñişken soñ, Başqası kelse, başqa politikanı, ideologiyanı alıp barsa, o halq sadaq onıñ artında. Amma Amma o başqa rus politikanı halqını alıp baracağına men, garantiya kim bere bile? bakın, rus halqını men yana da ayırı baqacaq olam. Anda da bar Başqortostan, Tatarstan bar. O Çeçen, Çeçenistan da, o olar da bile, bilesiz Ramazannı dayanacaqlarmı? Onı da urıp attırırlar. Olar böyle bir qahraman halqtır. Olarnı şey qorquvnen tutacaq olalar bile, olar da başın köterecekler. Anda çoq milletler, ya men bilesem, tap Sibir, Ural halqları da ayaqqa tururlar. Onen, ana, onıñ içün Rusiye parçalanacaqtır. Er bir federatsiya özüniñ ükümetini yapıp, başlaycaqlar demokratik yolnen çalışmağa. Böyle yol, men bilesem, olacaqtır. İdeologiya, bizim ideologiyamız, Ukraina ideologiya, Vetanın qorçalamaq, ana-babaların, balaların qorçalamaq ideologiyası. Bizim ideologiyamız, dülber yaşamaq, Avropa, Amerika ükümetleri kibi, halqı kibi yaşamaq, er şey olmaq kerek, kültur, bilgiler, oqumaq. O ideologiya yıqılmaz. Amma bu yalan ideologiya, o yıqılacaq, o ğayıp olacaq. Aynı zamanda biz añlaymız ki, bugün Ukrainanıñ kelecegi, birinciden, Ukraina Silâlı Quvetleri ve ukrain halqına bağlı, ekinciden ise, bu müim bir faktör, bu Ukrainağa onıñ ittifaqdaşlarından berilecek silâhqa bağlı olğan bir şey. Ve bugün biz köremiz, aqiqaten de halqara toplulıq tarafından Ukrainağa çoq ciddiy böyle bir destek berile ve faqat aynı zamanda, işte, degenlerine köre, misal olaraq, Amerika Birleşken Devletlerine biz Putin rejimini bozmağa, yıqtırmağa istemeymiz, böyle bir maqsat qoymaymız ve faqat Ukrainanıñ zaferini isteymiz. Soñra bazılı devletler dey ki, biz de Ukrainanıñ zaferini isteymiz, amma aynı zamanda bu zaferden qorqalar, o sebepten Ukrainanı muzakerelerge çekmege isteyler. Bazı bir ülkeler bar ki, olar tam Ukrainanıñ zaferini ve Rusiyeniñ dağılmasını istey ki, bu Rusiyeniñ ne olğanını yahşı bilgen özüniñ tecribesi ve tarihinden olğan ülkeler, Baltıq olsun, Poloniya, Romaniya ve ilâhre. Mına böyle bir konglomerat olğanı vaqıt, böyle bir çeşitli faktorlardan ibaret olğan fikirler olğanı vaqıt, siziñ fikiriñizce, halqara toplulıqnıñ destegi ne qadarğa qadar bizge berilecek ve yetecek? Böyle alğa qalğan soñ çeşit ükümetleri, ebet, amma şey, baq, nasıl öyle deñişmeler başladı. Tokayev böyle açıqtan Putinniñ betine patlattı öyle bir laflar, asla ümüt etmey edik. O ayttı, Qazahstan onıñ yolunen o qadarlıq yürmeycektir. Artına Çin bar dep tüşünemiz. Men tüşünem da, Türkiye de bar artına. Bir taraftan Qazahstan şey qarşılıq. Ebir taraftan Litvaniya da qapattı yolların, o da o taraftan qarşılıq yapa Rusiyağa. Şey, Belorusiya bu taraftan da, olar da kirişecek ola, olarnı Putin tebere. Şey, bu dünya savaşı başlamaq alındadır. Eger Putin bir yañılıp, a bu ükümetlerge tiyinse, Kazahstan ve Litvaniyağa, o ya ya Belorussiyada kirse Ukrainağa, Avropa ükümetleri, NATO olarğa olarnı endi öz askerlerinen, öz silâhınen yandıracaqtırlar. Olar onı dayanamaz, çünki bu printsipni printsip bozulacaq. Rusiye taraftan Belorussiya kirişecek, onıñ aqqı yoq bu cenkte, olarnı yerine qoymaq kerek. Ve Litvaniya Qazahstanğa da ilinse, bular da başlacaqlar. Onıñ içün büyük bir qalabalıq olacaqtır. Yana da o da yana Rusiyanı au neniñ çuqurnıñ çetine daa yaqınlaştıra, anda tüşüp batqay. Öyle belleyim. Ve o zaman da daa ükümetler kim bile pozitsiyasından tapmadı, olar da tez-tez o pozitsiyasını añlap tapacaqtırlar. Çünki er kes saqınacaq Rusiyadan. Türkiye böyle devletler sırasındamı ya da yoq? Türkiye o ayrı bir men bazen tüşünem, sanki o bir başqa başqa planetadan kelgen bir ükümet. Olar özüniñ politikasını yapalar, açıqlamaylar. Ne içün başqa planetadan? Bizim planetadan kelgenimiz bir ükümet. Politikasını aytam da. Öz başına, öz başına alıp bara işin Türkiye. Bizge yardım kele, qırımtatar halqına qol uzata, Qırımnı işğallar tübüne saymay, Ukrainağa yardım ete, ebet, sanktsiyalarğa qoşulmay, özüniñ politikasını alıp bara, Oña da ağırlıq çoqtır Türkiyede, ebet, onı da duyamız. Men belesem, Türkiye öz fikirlerin bir qaç aylar evelesi bu büyük bir türk dünyası birleşmesi qurmağa, Turan adı da qoydular öyle, oña tırışa. Ana, o Turanğa birinci kandidat, mesele, Qazahstanda oña qoşulacaqtır. Belkim de, Bilmem, Xitay qaysı tarafını tutacaqtır, amma Xitayda şey duyamız, sanki Qazahstanğa qol uzatqan kibi. Ebet, o da özüniñ nesini tüşüne, anda uygurlar bar. Eger böyle saysalar olar Qırımnı ve başqa nelerin, Donbassnı, soñ uygurnı da, uygurlarnı da o avtonomiyasın Kitaydan çıqarmağa tırışacaq dünya. Onıñ içün olar yana bizge, bizim tarafdar dep sayam bugünge. Yarın bilmem, olarğa öyle büyük işanç men taşlamayım. Çinge. E, Çinge. Çin bu Amerika Birleşken Devletleriniñ birinci duşmanı degil de, birinci qarşılıq köstergen ülkesi. Kimge? Amerikağa. Amerikağa. O, olarnıñ özleriniñ ekonomik işleri bar. Ekonomik savaşı ketecektir. Ekonomik savaşı kete bersin. Tek böyle. Cenk yapılmasın, adam öldürilmesin. Amma ekonomik, ebet, cenk, er zaman savaş olacaqtır. Eger ki bugün Litvaniyanıñ yapqan areketlerine, cesurca areketlerine baqacaq ve Rusiyeniñ Kaliningradnı Litvaniyanıñ sözde ablukağa alıp Litvaniyağa böyle qorqutuv mesajlarnı seslendirgenini köz ögüne alacaq olsaq, siziñ fikiriñizce bu savaş regional olmaqtan Üçünci dünya savaşı ve daa büyük böyle bir cenkke Keçe bilemi? Keçe bilir. Ya da artıq keçti? Keçe bilir. Endi o cenk... Yani daa er şey yañı mı başlay? Cenk, o bir ateş başlağan soñ, o yana bere, kete bere. Başlacaqtır. O zaman Poloniyadan da qoşulacaqtır. Bular Poloniyanı da qorquzalar, yader bomba taşlacaqmız. Er, bütün dünyanı qorquzalar. Olar şey, er kes başlacaqlar daa Daa qattı keskin toplaşmağa da, daa bir areketler yapmağa, soñ Rusiye, Rusiye bu oligarhlarğa, politiklerge añnalsalar, añlatsalar, yader cenk olarnıñ ğayıp olacağın bildirseler, añlasalar, o zaman tek yader silâını qullanmasalar, başqa türlü Rusiye bir şey yapıp olmaz, na küçlü olsa bile. Ne içün siziñ fikiriñizce öyle olsa, Putin bu çılğınlıqnı başladı? Yani neticelerniñ sebeplerini o qadar körmeycek qadarmı aptallaştı ya da aksine o qadar közümi qaralaştı? Siziñ fikiriñizce bu qarar neden sebep berildi? O 2008 senegeri öyle bir ekonomik Rusiyanı köterdi, öyle bir Rusiya köterildi, onı başladılar saymağa, onı başladılar er yerge çağırmağa, amma Onıñ birincide böyle reytingi tüşüp başladı, soñdan özüniñ bir içindegi, bilesizmi, bir fikiri o, mına bunı yapayım dep yaptı, daa ne yapayım dep, yani Napoleon nesi da qafası bar oña, başladı tüşünmege endi nasıl etip Dünyanı almağa, nasıl etip bu sovet ükümetin yana toplamağa Rusiye tübüne, o başından öyle, o KGB de oquğan, andan ösken adam, ebet, o fikirler er zaman anda bar ediler. Mına Qırımda ne içün bizge çoq, çoqsu satqın oldı, er kes satıldılar, çünki anda olar KGB Pensiyağa çıqqan soñ er kesge olarğa topraq bere ediler, ev bere ediler. Qırımda zapovednik kommunizma dey edik Qırımnı. Olar kele ediler, olarnıñ balaları, olarnıñ torunları, olarnıñ terbiyasınen ösken adamlar, olar, olarnıñ fikirleri normal olıp olmaq mümkün degil. Şimdi de bazı hainler çıqtı halqımız arasında. Herson bölgesinden Milliy Meclis azası Asan Aliyev tanıydırsıñız. Eh, yazıq ki, e, o birinci degil, ondan evel de bar edi, birinciler bar edi. Bu soñğı böyle soyu çıqtı, açıldı. Nedir bu, neden sebep sizce? Bilesizmi, adam para, para, ne, rab. Qul. Qulu. Para qulu. A o bütün yaşayışı a o para içün. A o topraqlarnı netip özüne alıp ya netke para qazanğa yaşağa başqa türlü özün kösterip olmadı. Mecliste olıp özün kösterip olmadı. Mecliste bir qararğa böyle qoşulıp netip teklifler berip olmadı. E, ne qadar beri meclis toplaşuvlarına qoşulmaydı. Men oña ne qadar ayta edim, ya ne qoşulmaysıñ, bizde zom olğanda çağırmaylar dey edi. Soñ çağırıp, Refatqa da ayttım, çağır. Çağırdıq. Bir, bir kere oldu, eki kere oldu, yana da vazgeçti. Onıñ içi başından böyle qaradır, qara deyimmi, bilmem ne, nas bir ne söz tapayım, amma aşa adam. Şübeli. Aşa bir adam. Men öyle sayam. Çünki sen betiñ olsa, sen meclis azası olsañ, seniñ balalarıñ bardır, seniñ soy-soplarıñ bardır, köydeşleriñ bardır. Nasıl sen olar ögüne böyle areketler yapıp, masharalıq yapıp, Nasıl olarnıñ közlerine baqacañ? Sen ne, o ucğanlarnen barıp, olarnen ömür eteceñmi? Halqnıñ içinden o adam çıqarılacaq, em çıqarılğandır. Taqip etecekmiz. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Yayınımızğa kelip, suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmayım. Şimdi Zaman informatsion programmasına keçemiz. Bizim mühbirlerimiz sizlerge soñki ve aktual haberlerni ukrain tilinde tarif etmeleri planlaştırıla. Soñra biz bu studiyağa qaytacaq ve yayınımızğa bağlanacaq musafirlerimiz ile yayınlarımızğa devam etip, soñki aktual meselelerni laf etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.